En marge des visites de ses bases électorales entamées depuis quelques mois dans les territoires de Lupatapata, le prétendant député provincial Willy Mouya Mukendi était tour à tour ce samedi 7 octobre 2023 en Tanda et Kangelenge, deux villages du groupement de Bakonsompi. Partout où il est passé, le natif du coin très ovationné a été chaleureusement accueilli par sa base qu'il attendait impatiemment. Dans ce mot des circonstances, le premier vice-président fédéral de l'UDPS Lupatapata a appelé la foule à la sérénité car l'homme tant attendu est arrivé. Il a ensuite esquissé son profil avant de lui octroyer le verbe. Dans son speech, Willy Mouya Mukendi a indiqué que cette énième visite s'inscrit dans le cadre de des consolations et sensibilisation dossiers afin de les préparer moralement aux élections qui pointent à l'horizon. Bamamu batatu ku tudi mu territoire wa Lupatapata nangananga mu secteur wa Mukumbi. Mukumbi osingo wetu tetu Mukumbi udi utuhesha makumbu a bungi nangananga mu ntandemu mu ba tshibala meme hanyi tshibala katuena basua kabidi nansha kakese to. Masungula adi alua muaba eu mu le 20 decembre 2023. Tukanda tuetu tua mfumu wa ditunga tudi anu 100%. Tukanda tuanyi meme en tant que député provincial tudi anu 100%. Bua tetu kulumbila etu kufika bidi babanyi bidi bikengela tuikale ne mutu wa kuidi. Mudimu wa député kawakala wa kulua kuambula makutenda kwa sanzu bwanyi kusumba tutumba to mwabudi mbula matadi ufila tutumba a partir wa bitadi bienu nenu a partir wa taxe tutufuta mwabeu mudibelela bantu bonso menji ikengela wenu munu wakuidi wa tudi bashala bindila seni hatula numero yetu ya ordre pa ba député provincial badi cha baku hatula d'ici le 29 mais cho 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 chitumika cha bana katona mwakula to fo tuli kukumbula base bakulu kunukumbula kabene bikale tuikale ntenta muzu muntenta hambelu to walwe mumwetu nzala yenu nzala yanyi kusama kwenu nkwanyi nanku bidi bikengela bwani nenu bubana betu kanujimiji kakanda kenu nansha kamuele kakanda kenu aku kikatuhesha makanda bakuika kula bitaji binu junulambula kumbula mataji adi bafika mua kuabanyina bantu bonso meme kajaha mukankelenkele ne benza bimpa to tetu kufunda mikanda meme kwamba ni mbashala kumbelu bua meme kualukila amunenu bandamuna kabavu banondamuna bua tshinyi bualu nuvasungula bibi nudi basungula bibi mu 2006 kusungula bibi mu 2011 kusungula bibi mu 2015 bweni kweta tshietaha tukadi bamana kuitabuja bionso mukusungula kwetu kubiaku tudi bafua malnutrition katuena ne mayi mimpa to katuena ne muaba wa batondohela to katuena ne tulasa to kadi ki meme wala kunuashila to ninga kanda manangana nabu wani basana kutuesha yetu anyi babo kutuesha amukwate tubikale nwaini menji katujimije kakanda nasha kamatu anu kakarite kajomonako kadi kasomesha muntu bidimu bitanu ndi mulu kunulomba bwana mu bidimu bitanu nombula di dinanga ne dimanya dienu nuteka kundi meme nushale bindile biheta tshimuma kunuambila ntshio tshiatshi. C'est dans une ambiance émaillée par de sons de liesse, de pas de danse, de sifflements et des ovations que tout a pris fin.